Kolonga Amlong Apam Ingdeng Plikebra Sirkep Karbi Students Association Mate Karbi Locharli Asong Annual General Conference Kapedupon Bini Jangmipo ni Pai Thomarni West Karbi Anglong Kolonga Amlong Apam Karbi Students Association Mate KSA Inglong Photum K Ing Thorlunang Longri Paklarlunang Wathipi Enpen Aningkan Wang Ason Taxi Meaning let thought sitame Ningkan Esekamay P Ingdeng Plikebra Sirkep Karbi Students Association Mate Karbi Locharli Asong General Conference Kolonga Amlong Apam Amanpon Hangsing Timungpen Ache Behem Phupon a Mailong Budho Terang Pensi Alohi Pachini Ponsi Mailam Titan Pachini Lapen Lasolong Chopapang Jangalohi Sarpo Dr. Triram Ronghang MP Horen Singh B MLA EM MAC Chitong Runpen Karbi Locharli Asong Aphan Osonse ke klem ke nam nang jima u alam te hehu te than chimung tu rintilo Lasi kadukave Karbi do an ning sivet iklai vet pen ke do thip lepen kaching rum pen jongsi khai long ria phan che song pulote khai long ri klar ve jipka me long than pachin to kamu kampen humson be report Karbi Daily News Kada sek Karbi Locharli Asong ini amai dan nasi kami sang komen dari pandangan sini isi samai pencengok prega atau masalah ini Karbi Locharli Asong ini ini pen Konsela long baca tamat dalam isi je diponje pan dan long osu kacangli atum pansil lokal saya itu koncoci IPC kalau IPC ini kan saya join pensil atum panci free kucing lalu lapen ke Karbi Locharli Asong atum panci riba lalu itu Karbi Locharli sivet itu je pansil itu jate ile tumlong non kita bom yang keceng pilih untuk hai mai konsun dan kan konsun dan rampung ke Japon Karbi Locharli Asong pering dari sivet itu je ini lalu ki Karbi Locharli Asong mai konsun Episi coaching mana nasi bisa difusi bisa Chaudikan Plikebra Sirkep Karbi Locharli Asong ningkan se kamai pidak itu West Karbi Long Kolonga itu Amlong Kalangro ya rai itu dak thikon lo kasi pini ke jutsi yang deng lo tabangso itu ningkan se kamai pipen di Karbi Locharli Asong kamai pohimen itu kan jengang tunggila lo itu ke bangjilang ni penangan itu Karbi khai farman longria farman ke claim kedam nang dido Jala bangso ke claim kedam jialong nili laso mai achodi nili chunuri kang tunga nutin week bitung dalalo ini tum asancom dodera Karbia khai farman asancom dodera tu ipeng vet kengkam sivet jejor putangte ini tum akiman ki chunchia kimang ana tum chundan jimap ni matha athe pini la bangso mai long tamen nili jailo litum ahoy alam punon non hejong Central government, Assam government, Lapen, Meghalaya government tum 12 point kipang take pen isi agreement ke citok jalam do. Halabang so 12 point ang bong pen 6 point ke pang take pen tum agreement citok lo. Kasi another 6 point kipang take along. Ini tum Karbi Anglong along le kana hok du dokok ta take ma abeta ta take. Dokok putang te ini nili ki pudam jibang ke nangli nili puche jongjera. Ini tum kengkam sivet labangso 10,434 square kilometer along lake koson si kirai kom dunjima halag itum claim rapet nang jipus lima tha ati non ini tum owi kimi kinan thek dam long itum asancom chedore halabangso asancom chedore ma itum kachi sorsa kachi khinde kachi putor pen ma itum ke claim kidam asai tam itum kichun namji da thelong le kasi non labangso 6 point identify that pen Karbi Anglong, especially western part of Karbi Anglong along le pini kana hok dokok protante
Ilit tum nang li nilipen jok jak putang ji pen che song ponang ji pusin jepon lapen ahoy alam pinaka posi ako non hejong Assam government pen isi alam ning paklang the je elephant animal corridor lapen eco sensitive amendment kajeronga molom penangan karbiang rong han ka evik je lamdo lasi halabangso eco sensitive amendment animal corridor amendment karbiang rong han ka evik rong ke nitum karbilo chole song pen ke nitum chedon thekte athi aron bela langdam protang te lake eco sensitive amendment ka evik ke lake Forest Right Act 2006 aron ka violate lo pusin dipuji lasi halabangso Forest Right Act ateng todang te ilitum inglong aso tum forest along ke dobari matum penangan forest right